Alfai mai le nei tau fau, e nei tau mātingo fie, i le lofa maleang le leo le tua o te tai mai ailo tu se fua, a o so mātou fo iola. I le nei aso tofi, ua tātou au lia. O le a tātou a manta i le tātou whainga loto na rei tai au. Whainga loto a tāpena ina i le fionga ti a kono, a fionga Ioane, Iosefo, Sonyelofa, o le tia kono o le Ekalesia Katoliko, i le matanga luenga o le fina ngalo mamao Maria, i mua fau. Ia, whaafunga maia, i le tātou sauni ngalo tu, o nei tai au. Talofa Samoa i lau whaafunga tāpua i mai. Ai me se foi nei o tātou tangata i atu ese la langi. O lo mai mo mai i le nei ala ata. O maia se o tātou tāpua i atu i le atua. Tātou sis fatasi le fuan manmano ke wiso il sua folta maam le alo ma le anganga pa ia. Amene. Awana i ante mātou le ali awana i ante mātou, ai atu i nātu le vi inga i lau suafu, o no lo walofa ma lau whamaoni, se ale me whai mai ainu ese, o i whea o iai lo lantou atua. O le vi inga le atua, sau nia lau whai pese.
ia fatasi le li mautou, ia fatasi fo ia malo nganga. O le folfolanga ma le vangia pa ia luka, le ali ia vi ia oi. Luka lona matapa sumalua, fola al fa sumaleiva, fa wau lima sumaltolu. O tele sau e vatu le file mu le laulangi, ao le fewaiva ai. Wa o sau e lafo le afi le laulangi, se ase mea o titoe manao iai pe ana mu nei lava. O lo paptisonga o le a paptiso ina iau, o matuati ngā lava se ia whai uina. Whāte o tau eau o sau e vatu le file mu le laulangi, o te whaiatu ia te o tau e le ai, a o le whewaiwai ai. A wai a mata nei ona pō e iai whale le tastangata e to lima e whewaiwai ai i la tau. O le to tolu e whamasasei mal to lua, o le to lua fo i whamasasei mal to tolu. E whewaiwai ai le tamā ma le atali, o le atali fo i mal tamā, o le tina ma le tamateine, o le tamateine fo i mal tina, o le tina o le tane ma le ava a lantama, o le ava fo i mal tina o lantane. O le tala le lei a le lii, ia vi ia oe le lii Iesu Keriso. O te le sau e vatu le file mu, a o le whewaiwai ai. Ai whai maile le mole maua ma taio le mtaupe sfulu, a o lona whai pe tosu ma whae whapea. O te le sau e vatu le file mu, a o le pelu. O le pelu o le atua, o le pelu e tau whai tau ma ai o nei tu. E ai lo na alu i luma, e ai foi lo na alu i tua. E le ai se tasi e sao ai. O lona winga o le pelu, ua fatu saina o le upu a le atua e le foi fua. A wa o le upu e mamana, o le upu e mamala. A fetalai loa le atua o na whaia lea ai le ai o mea uma. A wafoi, o le upu na whai ai e le atua, o le langi a toa ma le lalangi. O mātua foi, o suiva ai ai o le atua i le lalangi. A whamanuia se matua i se atali i po lona a whawhine e manuia. A whamanuia foi se matua i lona a inga e manuia. A whamanuia foi se matua i se tangata e manuia. Ai sea, le anga o le upo e mamana o le upo e mamala. Ai a whetu foi e matua se tangata e malaia. A lea o tātou mol mawina i le neiva i tau i le lalolangi le vevesi ma le whewaiwai ai. O lo tutupu pea i le aso ma le aso. O taua ma whewaiwai inga i taitai o malo ma tangata. O whewaiwai inga o whainga malo ma le atunu. O whewaiwai inga foi ua whape nao na le mawai se file mu. Ai wa nao le sol te te. O whape nao na fi nau i le mami o tonu i ne ilato mawai se saorotonga. Ua tutupu nei mau vivesi ona le upu na fola, o le upu na tautino, ai wale mawhai o na whataunuina, wale mawhai o na whatino, o le pelu le nā wa manuu ai fina ngalo o loto tangata, wale mau ai se file mu, ua taunuu ai le whetalai ngā Yesu na whetalai e le aso, o tele i sau e matu le file mu, a o le whewaiwai ai. Samoa ai. O le upo le atua, o le upo le ola. O le sulu i o wae, o le malama i o tātou mata. E tō tele tangata sa lātou whalongolongo,
Ia o onga lo tātou li whaolo Yesu ke wiso. Sa o lātou mata fo i venga ma whai lunga te tele sa ia whaia. Ai peitai. E wha maha pea le loto le tangata. Wha mai na wha sufi e o lātou teitai. E nei e mwhaiona lātou wha siotia ma wha sāta roina o ia. Sila fia fo e Yesu ul wha salanga ma le wha kulu seina o ia e ona whidi. Ai ua ia sila fia o le whina ngalo lonta mā. Ina ia tina ina mamaliu ona o le wha o le tanga o le lalulangi. Le atua o le mātou ta māpa i ai. Te le lama whewaiwai inga ma taua ma misa. Ona o le mātou sa ili le pule. Le mātou whaia o le ami o le tonu. Ma le mātou whaasili lama o le tangata ia i ate ia. I le malosi ma le paua o ia maua. Ai wale aiso mātou ai ma sila i le lautele o tangata. Ai o le ala lea na e fio mai ai le laulangi. I nei a mai o lau upu i nei a fō ai manu anga. I ti ngā mawhaintao whina ngalo ma loto o tangata. Ai le mawhai lava i le whamaa ina peo mātou loto i aso te tasi. Ne ala lea le iero mātou atua. Whaafutai tele i lau upu. O lo e hao ao i nei pea i mātou e whaatonu e ao ai. I nei o mātou sāma vali e tusa malo whina ngalo pa ia. I nei a maua se while mu o tangata. Maua se while mu o le laulangi. Ai whase sili so lātou salotonga. I nei o lātou muli i lo fio. Ia le tamaanga le ie whamanuielo atu nuu. Tauta ia lau a fio i so seala. Whaatonu mai i mātou. I nei o mātou sāva vali ma le tonu. Ma lo mātou sāva vali ma le whamaonu. E tusa ma lo mātou valawina. I lau suafo o Yesu ke wiso. Amene. O le atatou whai se vi inga o le atua. Ia whamanuia mai le atua ia Samoa ma on tangata i le suafo le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Ameni.